Yeah, baby. Idoon ami life, want you back in ami life. I fi make it right. I fi make it right. Idoon ami life. Iọkwe, eta in Sira Kedi im ña ij jerbal ilo hospital. Im unin aō itok ñan ikijjien kōnono in ilo Ebeye Hospital ej kōmij karōk kōṃṃane jet jerbal ko ak ilo tōre in inaaj kōṇaan lewōj jidik meḷeḷe im introduce jiroñ in ej jān Ebeye, im enaaj make kwaḷọk kajjien. Ijoke ṃokta jān ad naaj wōnṃaanḷọk, ikōṇaan kwaḷọk ta wōnleplep in naaj kōnono in an. Im enaaj make kwaḷọk etan ijoke unin naaj kōnono in ej ikijjien an ledik in kar jino pād nañinmej in cancer ippān. Im enaaj kōmeḷeḷeiki cancer rot eo an im barāinwōt meḷeḷe ko jet. Im ilo tōre in ke inaaj leḷọk bwe en kwaḷọk kajjien make ñan kōjwōj ilo jibboñ in rainin. Iọkwe, eta in Mary Ranjai. Ña juon survivor, survivor cancer. Cancer eo aō ej jikin nini. Im iar, ñe iar jeḷā kōn nañinmej eo aō, iar toḷọk. Ña kar ta in Philippines, 2015. Iar bōk chemo im radiation. Iar kar itok ñan juon Ebeye in 2016, ko aō ippān survivor. Im koṃij reitok wōt im loe eṃṃan aō loe. Ewōr jete nejin ajri, elōñ ke nejin? Jilu nejin ajri. Ewōr jilu nejin ajri. Im kwōj baaṃle ilo tōre in? Ewōr. Ewōr ke ta kwōkōṇaan ba ñan armej ro ikijjien bōbrae nañinmej in, ta ko remaroñ kōṃṃani ak ñan jipañ ṃaṃa ro jet me joñan dettan ṇe aṃ? Ewōr jete aṃ iiō kiiō? 71. 71. Ekwe, ewōr ke jidik meḷeḷe kwōkōṇaan ba ḷọk im ta ko remaroñ kōṃṃani bwe ren barāinwōt jipañ er make im itok ñan jikin taktō eo kain kein? Eñin bwe an ṃōtta jọọrikdik jān ña jokwe ie. Bwe an ñan jet rekar jeñ ar tok. Ear kajjioñ bwebwenato ñan er kōn nañinmej in ṃōn. Bwebwenato ñan er. Ilo ṃōṇōṇō in kobatok. Kōn ñe jej iọkwe ajri ro nejid, jej pukot mour eo. Im ta ko me remaroñ tok im kōṃṃani ilo jikin taktō eo me kwō kar bar iioon in kwōj kajjioñ kar me ilo ālikin aṃ itok jān Philippines? Kwōj kiiō ta ko kwōj kōṃṃani me kwōj jerbal ippān program an cancer? Kōn ñe rej kur ñan kweilọk, karoñ ro me rekōṇaan ak ren jab, ij kajjioñ bwebwenato ippāer bwe ren maroñ kōn aō kar jino bōk nañinmej in cancer. Im kwōḷak lale elōñ ke jiroñ ro dettan ṇe aṃ im rej itok im jino taktō ālikin aṃ kōṃṃane kōnono kein? Ejako ḷọk ke aer mijak im kain kein? Aet. Bwe rej kobatok. Im emaroñ jete kiiō kōrā kar jiroñ ro me rej itok letok juon estimate joñan eo me epaak ḷọk. 10 jiṃa. 10 jiṃa. O, elukkuun eṃṃan. Ekwe, bōlen kar kajjitōk ko de kein aolep iien in im ij tōmak ñan koṃ wōj me koṃij roñjake video jidik in ak clip jidik in. Eban aorōk bwe koṃwin tok im kōṃṃane jerbal in kakōlkōl cervical cancer ak jikin niñniñ ko kajjojo, barāinwōt ejjab ñan cancer in jikin niñniñ ko wōt ak cancer in ittūt im ñan bar likao ro wōj. Cancer ejjab jelōte kōrā wōt im jiroñ ro, ak ej barāinwōt jelōte elōñ eṃṃaan ro ak likao ro. Im cancer eban kijer in waḷọk kakōḷḷe im aolep abṇōṇō in ānbwinnin juon armej ñan ṃae itōre eo kwōj kab naaj itok im screen. Im ilo ioon Ebeye in rej kōṃṃane ḷọkun āinwōt aolep 2 iiō rej eṃṃan ñe rej itok im check ak screen ñan cancer im kappok cell in cancer ṃokta jān aer cancer. Im ilo nañinmej in cancer eṃṃan ñe kwōj meḷeḷe bwe cancer ejjab im eban kijer in waḷọk kakōḷḷe kein ṃae tōre eo kwōj kepaakḷọk juon iiō eo erūtto ak 40 lōñḷọk im joñan kein. Im ej kab naaj waḷọk jejjo kakōḷḷe ko ilo pedped wōt ioon aṃ barāinwōt rūttoḷọk. Im ej waḷọk ak kakōḷḷe ko kwōj kab naaj iioon im āinwōt eo me leddik ekar kōnono kake jinoin an kar iioone kakōḷḷe ko. Im eṃṃantata ñe kwōj jibadek tok jikin taktō eo ṃokta jān aṃ iiooni jorrāān kein im kwōj jab meḷeḷe kake. Eḷaptata ñan ṃaṃa ro me kutkut nejier, jouj im jibadek tok jikin taktō im baj check. Im eḷap ad meḷeḷe ke eḷap ilo ṃanit kein ad eḷap āliklik im barāinwōt wāween ko jet me ej jelōte kōj ilo ṃanit. Ak rainin eḷap an lōñḷọk nañinmej in cancer ippān kōrā. Eḷaptata. Im eṃṃanḷọk ñe kwōj jibadek tok jikin taktō. Im taktō ro wōt im nurse ro remaroñ jipañ eok ilo aer screen. Im ñe enaaj ṃōkajḷọk aṃ screen ak lotok jikin kakōlkōl eo, enaaj ṃōkajḷọk aer jipañ eok im kōṃṃani wāween ko ak treatment ko me remaroñ jipañ eok kaki. Ijellọkin wōt ñe kwōj kōṃṃan ak jabdewōt ko āinwōt āliklik, jook im men kein, jouj im jab āliklik im mijak, jab jook. Bwe nañinmej men kein im ej jelōt aolepen population kein ad ilo Ṃajeḷ kein ak eḷaptata kōrā ro jined kab kōrā ro ak leddik ro, jiddik ro. Im eṃṃan ñe kwōj itok im lotok ṃokta jān aṃ naaj kar tōpar kain jekjek eo me leddik in jiroñ in ear tōpare. Im jerbal in chemotherapy ej juon wāween eo me taktō ro reḷap, jikin taktō ko reḷapḷọk rej kōṃṃane kōnke rej kajjioñ in ṃaneḷọk poison eo ilo cell in ānbwinnin juon armej. Im unin uno in ej ñan ṃaneḷọk cell kein, ak eḷaññe enaaj toḷọk kūtien aṃ itok im lotok taktō, kiiō enaaj kōṃṃan men in aṃ naaj penḷọk wōt aer tōpare cell ko me elōñ kijin cancer in ie. Im eṃṃanḷọk ñe kwōj ṃōkaj, im eṃṃanḷọk ñe kwōj check ḷọk in aolep 2 iiō. Kōn men in, eḷaññe kwōj roñjake video in, elukkuun ḷap an aorōk bwe kwōn jibadek jikin taktō ilo ḷọkun aolep iien kakōlkōl kein. Kanooj in eṃṃool im koṃṃool tata. Im ilo